Maldito Aarón. Porque era tan guapo que dolía. Él era el centro de todas las miradas y yo era transparente. Pero ese día decidí cómo sería el resto de mi vida. ¿Matas pájaros para desplumarlos o qué? Yo creo que algo horrible he tenido que hacer en otra vida para que el karma me lo esté devolviendo así. La tienda está vacía, tu vida estancada, tu novia a miles de kilómetros. Sara, tú tranquila. No puedes ir a peor. ¿Papá? 2 años acostándote con otro. Oye, ¿y le conocemos? ¡No! Me voy a tu casa. No, no, no. Me voy con vosotras. ¿Eh? Tienes que conocer a mi prometido. Sara. Mi amor platónico se casa con Lu. ¿Es este? ¿Qué pasa? ¿Que es famoso? Que nada podía ir peor, Sara. Amiga, o tienes un Ferrari o tienes que dar pena. ¿En serio? ¡Oh! ¡Oh! ¡Polinítame! ¡Ay, que me voy! No tendrás una mancha. Me voy a China 5 años. Tienes una obstrucción intestinal. ¡No me gusta hacer caca fuera de casa! No, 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 no. Sara, basta. Para. Tú sabes que es tu cuñado, ¿no, cariño? ¿No crees que te lo tomas todo muy a la tremenda? Tú tienes la culpa de todo. Tú has traído Ibiza a mi casa. Yo estoy bien. Los cambios son buenos. Cuando una puerta se cierra, otra se abre. Torpe, insensata. Bueno, no. Gilipollas.